ផ្លូវចិត្តយើងវាពិបាកដល់ផ្លូវចិត្តយើងពិបាកធៀបទាំងបួននោះវាដើរអត់ស្រួលយើងអត់ដេកអត់លក់អត់ដេកអត់លក់យើងនិយាយតាមវិជាសាស្ត្រគេថាម៉េចគេថាកោសិកាខួរក្បាលយើងហ្នឹងយើងប្រើប្រាស់មួយថ្ងៃហើយយើងត្រូវតែសម្រាកមួយយប់ដើម្បីបំពេញកោសិកាដែលបាត់ទៅវិញហើយយើងយប់ក៏ដេកលក់ថ្ងៃក៏ដេកលក់មិនកើតនោះស្គួតមែនទេខ្ញុំណាវាកលចរិតទៅដើរឃើញព្រៃសើចអីចឹងទៅចូលគេហៅថា យើងប្រើប្រាស់វាហួសយើងពិបាកចិត្តអាចិត្តហ្នឹងមិនធម្មតាខ្ញុំចិត្តពិបាកហ្នឹងចិត្តយ៉ាប់ចិត្តអន់ណាពិបាកចិត្តខូចចិត្តណាມັນធម្មតាអ្នកខ្លះអាចលូតទឹកសម្រាប់ខ្លួនលេបថ្នាំអីចឹងចងកអីចឹងណាខ្ញុំដោយសារអំណាចទេដោយអំណាចនៃផ្លូវចិត្តនេះតែបើសិនតែយើងចេះធัวច្រើននេះបាត់ក៏ប៉ុណ្្នឹងបានក៏ប៉ុណ្្នឹងធម្មតាចិត្តទៅពេលខាចិត្តមិនចឹងខ្ញុំណោះធម្មតាឈាមក៏ដើរស្រួលបេះដូងក៏ដើរស្រួល មានញោមម្នាក់ញោមពិបាកចិត្តរឿងកូនពេករហូតដល់ឈឺពោះឈឺរហូតកាត់អាយុហ្នឹងញោមការពិបាកចិត្តមិនធម្មតាទេអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ធម៌ទៅជាឱសថជាឱសថដើម្បីព្យាបាលចិត្តរបស់យើងមានបញ្ញាចិត្តមានកម្លាំងចិត្តមានបញ្ញាភ្លឺថ្លាធ្វើឲ្យឈាមយើងដើរស្រួលយើងរស់នៅក៏សុបាយស្ដាប់ធម៌ក៏សុបាយធ្វើស្រែក៏សុបាយមើលចៅក៏សុបាយមិនអញ្ចឹងញោមណោះ น่ะจักเลขฉนอดก็สบายคอสไตรตรงได้อันดังไอ้ดังอ่ะจักแม่นเด้ญาติญาตินั่นสบายจังเอ้อจักฉนอดอัตรุญาติมาทําอันใดเลยนี่กลายนั่นพอสมอนุโมทนาอันนั้นอปกมาดายนั้นคือถ้าជាព្រំនឹងគឺមានធัวบุญจังជាอันนั้นคือถ้าสมดายใคร่ๆជាไอ้ទៀតជាปบปะเปียจาជាครูข้างដើមบังเรียนบังหัดកូនឲ្យสើចឲ្យยม แม่เนี่ยให้มันบังหัดให้ยมให้ออยสร้อยออยรอมออยหาวอมออยหาวจักออยหาวซอออยหาวอีออยหาวตรีออยหาวมาออยหาวปกออยหาวตาหาวยัยคือมาดายนั่งเฮาจะครูข้างดาวมรหดอายุ5ឆ្នាំบ้านตัวออยเรียนสูตรแม่เนี่ยญาติโยมน่ะ5ឆ្នាំគេออยเรียนได้ได้ដល់ລະជាទៅທາງកូនឯងລະມົມຈະเรียนໂຕ5ឆ្នាំទៅໂຈລຂະນະທີ1ນະຄະ4ឆ្នាំ3ឆ្នាំອີ່ນັ້ນອັນຈັ່ງອະປົກມາດາຍນັ້ນບັງຮຽນນະບັງຮຽນឲ្យຕັ້ງປີ น่ะจุ๊บมันเป็นยังไงท่าไอ้บรรทุบบังนมโมดดึงเหลี่ยมมุสับกรุบใบปากกาต่างอ๋อจังไงเดี๋ยวเจียครูขังดาวเจียปปปีจ่าน่ะเจียปปเตวีเจียเตวดาขังดาวน่ะเตวดาขังนกนงปรีปรักษากรีบอระปวดนกนงปุ่ยเฮนกสะทุบไปนั่งเจียเตวดาตีปีเต้น่ะก่อนแต่บอลเนี่ยมันดังท่าบานหรืออ้อแต่ปุกมาได้หรือบอกล้วนเนี่ยหาวทมามันบานพามังมาเนี่ย มาเอ้ยเจ้าขย่มมาเล่าดังไม่เจ้าไปอวดพ่องไปเรียกพ่องช่วยโยตัวเป็ดพ่องเอาเต่ามาใหญ่โยตัวเตี้ยได้ใหญ่จำตังกอดพ่องจำตังเจ้าพ่องมันจังยันโยมนั่งไงมาได้นั่งไงเจียเตวดาหาวทมามันบานทมานั่งมันจังให้เตวดาโนวัดใส่วัดนมโตจะหาวได้เคยเมาไอ้แม่เนี่ยโยมเฮ้ยมันประอับเตวดาเตวดาวัดขังทมาไอ้ลูกไอ้ติสนาเมาไปน้าท่าไอ้ยันไปยาวโอ้ถือไอ้จกปูได้ แม่นจังเตวดานั่นคือนกนงเตี้ยคืออปกมาได้ระบอกยืนนั่งไอ้น่ะปรอบปรุงชีวิตโกนลวงโลมโกนเคยแต่เตวดาคืออปกมาได้นั่งไอ้จะเตวดารู้นกนงเตี้ยนั่งแม่เนี่ยโยมจึงจำนะใบใบนะนั่นคือเจียปปเตวีเจียอาหุนายบกุลตีบุญน่ะเจียปรุงเจียปปเตวีเจียอาหุนายบกุลเจียบกุล ปฏิเวทีบุญเจ้าอาหุนายบกุลเจ้าบกุลกัวตัวตัวนู้อากรตกเตียนได้สัตว์โลกบังอ้อนถวายมกอมปีตึบเซิงเซิงน่ะเคยเนี้ยยังยมตึบเซิงเซิงคือเกจังเปรียบเทียบนันนกนองอาทกถาจ้าโลกจังเปรียบเทียบท่าปกมาได้นั้นสมานึงอาหุนายบกุลคือเปรียอารหันระบกโกล บ่าวบกกลนะบ่าวรัศตรีนะเพื่อบ่นจมวยอปกจมวยมาได้บ่นนั่งสมานึงเปรียอรหันมันอายุรอบานหายอปกมาได้เต้าชลาดโกนเพื่อเตียนได้จองไอโกนบานบ่นจ้านยังเต้าเพื่อไหมโยมนะโยมเมื่อท่าบัดนั้นยืงเอาไอจองไอโกนไอบานบ่นจ้านเปกีตัวเกเปิลทวายเตียนมายืงอ่ะเอาเตียนมายืงตายยืงกลัวเพื่อไหมโยมเมื่อโยมนาเจโยมนาเจไอมารอยขมาย ฮะโยเอ้อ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 โย
Hay chong oi con nó lâu cái thưa bón này cắt từ nhiều oi chong ở kia chong ở cô nó bàn bón tràn tràn nè kê bọc kê kê chun tay thò mỏi tay nhôm tàu thưa mày oi po mẹ này lên oi po thả mày con rô si miên ban cắt cao viên cung được chạy chung sọc đông rung như được ông bông chay rô si cao chay chẳng nhóm chẳng mến tàu quá nè chả thà món nhôm oi po chỉ ca lên tất chất bui này nâng tàu đây ai thà pi pi rồi chứ những 82% nó lại khó nhưng nà trong ơi côn nâng bàn bón khuôn anh trâu miến tì muối giấy trâu cờ rộp côn bà rà tà trầy miên trầy xa rà nạ côn chì tì bằng tì lực bột thang xa rà năng cha mị lục ơi xa lỡ kê nhé nà thòm mèng xa rà năng cha mị sang kháng xa rà năng cha mị nhóm bà kà rà ná xôm dốc xôm đào nấu bà bút bà thò bà xong chì tì bằng tì lực hơi can yok nó sờ pram rư sờ bầm bầy mẹ nè tớp khuôn ai những khai chia bậc cột bò để sót côn ha côn nắng có chỉ nẹt miền tây sờ nạ cùng hai chỉ nẹt miền sờ hơi tiền là bọc côn đằng ở nút bàn một đòi thò tiết nẹt tiền của bàn một đòi thò ở thờ vinh cả đòi thò mẹ nè nhau mẹ bàn một đòi thò cả lần đòi thò nẹt từ tuôn của miền thò nẹt ơi của miền thò miền sờ sống tôi miền sờ tiền bàn một đòi thoa cả làng đòi thoa nè ao cầm miên sắt nè từ tua cầm miên sắt bồn nụ hơi cứ mình ai cho đọc bàn tê sôm ạ nụ mô thì đi chẳng nghe nhau chẳng hơi bàn tham môn sốt môn cái đây môn tê sna cái đấy cái ao dương miên sắt sần nè ụ ca sạ mẹ giang phoan tê vị sông rạ khát nạt tha dạ tê sạ rạ nền nạ sạ hạ bánh chạ xây la dê cha mỹ nữa nghe nhau nà cầm oi sầm lấp cầm oi lui cầm oi bật khóc non cam cầm oi để dây phút po cả hót cầm oi phật tật sở vắng rồi hôn tật đau nát chật kí tạo vía thì tạ vị sâu cả tia sơn na na tiết đó nà áp ram mà chạ là na nát chật kí ôi cha sợ giờ nẹt cầm oi nâu ấy tam lạ nằng lạ chẳng tới tam sân là dướng tổ tuồn sôm ạ nằm mô thì chẳng vía là tệ chết tật na ban cái đây mình ban cái đấy chia phải xét trâu tại bàn nó không cam vì thi bón nó nhiều mấy chia phải xét côn trao từng ngọn nằng hay nâng ở phục mà đài công ao tu lô phật cương rồi văng chen cho nó bôn rồi bao dương nó ngọn bàn pin đi dương còn mọi kha đặt tham bên của prato ca sẽ đây và đau đưa ra sẽ đây mình tối quan tài trong bằng hai từng ngọn này prap om pi vị thi là vị thi thưa mất ao bàn bôn tràn nó bây để dương thưa tiến này này lôi cả rồi bao dương rồi mà hoạt nó nhiều nhiều men này dân dân thưa bôn còn mọi kha dân thưa bôn rồi bàn pin lớn nhiều nhiều nà dương nẹt ao cái trâu miên sơn nẹt từ tuôn cái trâu miên sơn chi về xây ở phục mà đài ở phục mà đài côn phơi bón ban chân rưỡi cái tách bờ phục mà đài nâng trụ sơn côn phơi bón nâng ban tay chân tử hay bờ phục mà đài nâng chọp sơn pram sơn vùng bấy côn phơi bón cho mũi quất rất tay mình ai cho rọ bàn tê sôm ạ đồ mô thì nâng ai nhiệt nhục cứ ban bón chân rưỡi bón tách nâu thì nâng ai bịa chun po nâng chỉ rương mùi xây tiết chỉ ca lực tật chặt đỏ côn chỉ ca nhăng tất chất oi sợ bài rì rì đài mẹ nấy nhận nhóm ọt miền khó thay của thầy con là thạ bia mình sâu chom oi chom mà rồi phía rồi nút cứ mình trầu tề mình chẳng nhận nhóm trầu đai tại vì mình toàn chom mẹ nấy là bật chặt đây chẳng hết ạ mẹ nấy sống ạ nó mô tình đi nắng cứ bón cắt tình nhu hay ăn thì xong cắt tình nhu nắng là chia bật thiên là chia rực côn này cổ sol là chia bật thiên này ba là mây thằng xam sập bạc cả bật thiên là tả bà thiên là ta chia bà thiên này ba là mấy sông bay tài là prasama samput barom mà kru này dương này ai tra đăng chia prasama samput bán có lô miên miên cắt thì nhu chia bà thiên này cao vây bẩn đất mấy kia này ấy, cắt bẻ đồn bất thừa thân nam miệt đà mẹ nấy nhớ nhóm là cao bọn cao chia vì dạ bẩn đất rồi việc bẻ đồn nâng thừa thân nam thay bẩn miệt đà mẹ nấy nhớ nhóm nâng cư dương mạch cái miên thoa cắt thì nhu chia bờ thiên đây ba là mấy tiên là ba là mấy tiên ông bạ ba là mấy tiên là ba là mặt là ba là mấy nè dạ chạm vô từ xì nó ta chạm mà đai tôi chạm nhom vinh tôi mà chạm mà đai nhom mà nâng răng mình chia miên thoa cắt thì nhu đấy bà con này chạm mà đai anh thì chạm tới anh tàu với bàn đấy tàu ấy pro oxy si mà đai anh đai anh trả hai anh đâu mấy nhiều ruộng bàn dùng tí mình chẳng nhận nhom rồi nâng con à cắt thì nhu cứ viên chẳng đọc về con cắt nhú chiều vung này prasama samputa xông chập khi nhom từ si tao tục oi mà đai khi nhom nó ruột tao mày đấy
khơi chia bờ thiên nơi ba đà mây thằng sam sao vậy tiên là ba đà mây tiên thom mà đà ừ ủa cho họ thắng à lâu bờ sân là kia vô tia kia vô trộm sầm bát miệt prạ lui cả thằng oh hay kia hay nâng ca sầm lạp miệt đà bay đà dưng dưng vô mùi nè mẹ này nhóm à lâu thắng bờ mình ao trộm sầm bát nhóm nhóm sầm lạp ở bụng mà đây này anh cháu lại à lâu trộm sầm bát thế nâng ở bụng mà đây vô mùi nè nhóm vô mùi nè tẩu nè vô mà đây mẹ này trộm sầm bát rộp bán tay ở bụng mà đây dưng mấy rốt mình bàn tế sông ạ nó mô tình đi ô nâng sát ta chìa sao mình đem biên bật thiên là ta nâng ấy chìa bật thiên là bay ba đà mây thoa đằng xam sắp á tiên là ba đà mây xây lại ba đà mây nê kè mẹ ba đà mây mê nấy em nó nà sông ạ nó mô tình đi sông mày bật đôi mọt bật đôi tha mê non mê bàn ấy chìa bần toal xa thuộc xa thuộc xa thuộc nữa sát ta nèm biên ba đà mây thoa nê nhìn mình thoa mặt đà đi nà nè sau cái bậc cái bậc cái nhớ không nà bậc cái đôi nhôm nên chẳng nhôm long chẳng nà đôi bằng long ấy hào bòn chẳng ấy đấy bòn ấy nà bòn ấy thì mà miền trầu ấy nó là trầu tuột đi tiệt rất là lâu luôn anh cha nhìn trong má buồn nó cứ du hay gì đó mẹ nên nhớ được nà là cua tại buồn to tiết rồi cứ thoi cái đó nhớ không ạ vâng và to tiết nhớ mày là lâu trong nhôm mưa bong phun đằng ngõ lâu giờ khnì dương ấy nè miền đại khnì kia nè là lâu trong ơi to từ mục tiết được thoi cái rồi có to từ mục tiết này ấy ắt cái ấy tục pu giờ tham ai vậy nè bỏ ngày sạc nè ngày nào ngày đang cái nhôm đó còn khoa đấy dịch đây lõ dương đâu thưa rơi rơi dương ta có ai ta du du ở đây mà môn tê sna của tất ấy năng cư chi bậc thiên là ta ti muối chi cộ sa la mu là ta chi pi chi bậc thiên là ta ti bấy pon nhá phi vật thì nổ chi ti chum ra này bon cộ sal mẹ nè chắc mình tha cắt tình du năng chi ti chum ra này bon cộ sal là đôi dương đăng á là chi ti chum ra này bon cộ sal ta cái lái nam miên cắt tình du cái lái nam miên đăng cái lái đăng côn cái lái năng sờ bay á mẹ nè sọc sờ bay á chi ti chum ra này cộ sal là thoa nè chi ti chum ra này bon á mà bỏ sai với những dồn là hỏi là tí buôn là xâm bạch tế xâm bạch chẳng ta chỉ tí xâm rách đấy là xâm bạch bây giờ thàn xâm bạch bây giờ thàn nâng xây cái nhiệt nhộm là mà nút tê và đá bây giờ là biển màn chẳng là xâm bạch tế xâm bạch chẳng ta chỉ tí xâm rách đây xâm bạch bây giờ thàn xâm bạch mà nút muối xâm bạch tê và đá xâm bạch ở trá cứ bây giờ nấp biển mẹ đấy ăn miên đây bà, sầm bát mà nuông miên này, miên sầm bát mà nuông miên say miên say miên trái, sầm bát tê và đá miên thục miên tiền, đào sầm bát miên bèn là biên miên là thục miên là bồng long hay chả đầy, mẹ này tàu rồi ấy đấy, nó sầm đầy cái thế chứ nó nhôm, tay sầm bát mà nuông cứ giang mạch, cả món miên rụp sầm bát sạch, mẹ này, rụp sầm bát sạch miên pà nhà tiệt, à miên pà nhà hay miên trộm sầm bát tiệt, à miền trộm sầm bát đấy miền bò thì vào sầm bát tiệt, mình chẳng miền bò thì vào sầm bát đấy miền đấy aroke sẹ sầm bát tiệt ọt miền ruộng, nẹt khắc cả mỏ sa đấy tại chư là hồn, mày thấy nhổm, nẹt khắc cả mỏ miền ruộng riêng là cọ đấy tại kia ọt sầu chư, anh đang viết miền đang prom, mình chẳng dương rạ sa sầu phong dương ao tiền phong dương rạ sa sầu phong dương chầm ra anh meta phe vấn đề phong cứ chầm ra nó pà nhà này ảnh sôm ạ nó mô tận đi ôi tiền hay đã xa sở ôi tiền miên trọng sở mắt ôi tiền hào nẹ đợt tây ôi tiền phong miên bò đi vào sở mắt chẳng rạ xa sở miên rụp sở mắt chẳng hơi chùm ra mê ta phía vào nếm miên bà nhà chẳng hay cho bờ rụp sở mắt của miên bà nhà sở mắt của miên trọng sở mắt của miên bò đi vào sở mắt đấy dù ấy tiết mê nấy nhóm nè chắc mang tha dương đã thua tiền đã xa sở chùm ra mê ta phía vào nếm tàu ôi tập bà nhà hà ấy thế no problem mình chẳng nhận nhôm đó là nó cứ chia ti sầm rách đây sầm bạt bây giờ thàn nó thoa cắt thì nhiều đó nè mình chẳng dương thưa tao mình khó thế nó còn ông thầy này là miền bắc có liệt tật than đấy thoa miệt tật than đó bên bắc có liệt tật than là bỏ rồi mình đẹp chỉ đẹp cặp ô hết chỉ đẹp miền thoa cắt thì nhiều đấy đó là tao cặp ô nó còn ông prey ở thoa sầm đây sầm khai tổ cặp ông nó không bơi trình châm mà đai chặt phong trình châm bột phong trình châm phải để phong hay tổ cặp ông nó không bơi tổ cặp bàn nó không đan đây bơi chia
cặp đặt bình rồi tê hái khuôn ánh rệt mầm rệt đặt một cổ điệt mẹ nè rệt phong đặt phong ấy phong bởi chìa đào bởi biệt bởi khơi nha dễ bỏ ra hai nhé có lộp luôn mà lấy nà đặt rồi bình đặt ốc bình rồi tê hái rệt tiệt hay vô tôi nà cho em lại thôi bỏ bật bè xa mặt thì tê nà bỏ bật bỏ ông đòi bè xa mặt thì tê bà ơi nhóm mình men trên châm tại anh nhóm mình men ruột tại anh thế bậc nhóm mình bậc nhóm ruột tại anh nhóm mình prang nào bậc pan năng thế na phong nhóm trâu trên châm miệt đa bay đa cha phong trên châm bột phong trên châm phe để dìa phong nẹt từ tua bẩn tục nó không nâu không cầm cua xa năng chờ na đôi chân này hai tư nhóm prang nào bậc pan năng chia bớt xét ở bậc mặt đai được bậc nhóm nè ý bỏ rồi nè mình thò mặt đai thế chạy đằng côn đằng tu to xuống nó không gì vất lược ao chia giờ thầy đâu mình chẳng nhận nhộm nâng giang mạch an thì song cắt tình nhu sô mạng đồ mô tình đi nâng an thì song côn này ca tình trầm miệt đà bày đà nâng tê và đà thay ra xa tiền nâng với ai bôn phliêm phliêm chẳng quạt nâng thơ nâng cắt tình nhu nâng ca tình trầm miệt đà bày đà nâng mình men chìa ca ai ca tọp song song côn này mà quên thế quạt thơ nâng đòi xót chạy chất bật bật đòi tất chất rồi bỏ quạt bật mến nè bôn nâng cứ co rồi mênh tam chui thay ra xa anh chẳng nãy giờ chúng đôi bỏ ra đây cầm sót để cặp ô năng ạ chỉnh trầm miệt đà bày đà năng năng ạ chỉnh trầm miệt đà bày đà năng cứ ban bôn ban này xong chẳng cứ tha sầm đây khay khay nhôm dồn lấy bên đây nhổ rứ cơ tha nâu nong phum sao cài miên bỏ ra miên côn na mà nẹ pi nẹ đằng côn kê chmuk rồi mấy là bày sọc sọc xài mình chẳng giờ nhổ hí bỏ ra bọc cùl kho năng ạ à prok à prét năng ạ vì chạy đằng chẳng mang ta cắt từ nhu nâng co rồi mấy miên chmuk rồi bay sọc xài chẳng tiang bắt chập bon này phong tiang bà rạ lô phong hay cho bà bắt chập bon là o ấy tao bà rạ lô chẳng mệt vì là o ấy nhân nhung rồi nâng ngày bà dương không thưa ba nói bà đi chơi anh trong miên anh trong miên tên nhà anh trong miên hay đi lên nhà Facebook cái thứ mình miên miên này nhiều cò ấy nâng đó là cồn nà đấy ta lư tha ập mà đai ập oi lôi tình cắt tình tu lôi tình ca tù sắp và cho lên Facebook chọn co dùm lạp luôn ý à côn chẳng mà ngọp chẳng bị rú lọ đấy ý khăn ở bụng mặt đai khăn mặt đai ăn oi lôi tình ca tù sắp lên Facebook chọn co dùm lạp luôn anh không châm viên tăng vì môn là hốt đau bảo phân đấy ọt xa mà côn anh châm viên ọt xa mà ca tù sắp mà thật lật ý à côn cho mà xiết dạp mẹ nhộm đấy sống ạ nó mô tình địa bon là chọc với nhau đó tí tiết đây tí tiết đấy nhau ấy tí tiết đó nâng cắt từ nhu nâng ạ cắt từ nhu nâng co rồi mình bán phò lần chăng dương ai cất bán đấy nhìn nhộm tam phân bay dùm đánh thoa có bán đấy nhìn nhộm đang ở hỏi nó bên ấy tiệt là bộ cô là miền thoa cắt từ nhu co rồi mình đang kê mua nâng là bay sọc sai tàu sọc xa nụ tư chăng á bàn miền ấy của bà mình chăng nhìn nhộm nàng nó cứ tha chọc ấy chọc cắt từ nhú ấy nhân nhung nữa là cắt từ nhú mới là vật ma sầm đai mong bên ấy khá là tì muối chia bọc cả liệt tật hàn là tì pí chia thò miệt tật hàn này chẳng tử hay tì à lâu dương trôi sầm đau và thiên là bọt rồi bao dương mùi tiết cứ là ai dụ quật tận nặng hay phần sân là dương ăn viên thò cắt từ nhú đây thôi bôn chầm ran và chôn bán này mẹ thấy nhổm ở đây mẹ thấy nhổm và sau này dương anh biên thoa cắt từ nhu nước thôi bôn cho mà ăn và chôn đặt bàn thì và phần tàu đầm bay ở lôi đầm bay ở cạ đầm bay ở mía đầm bay ở prang thơm cao thế và sau này dương biên mình biên thoa cắt từ nhu đang cuốn đằng thôi bôn được ấy phong ơi bôn lô cái na màu tít na na ọt phải dầu nghe đấy tục lôi phật quan ba chiên mình chăng được người ta mà sẽ đạp thoi thế ơi sẽ đạp rầm vong lo chiên mẹ đấy nhổm mẹ chăng nghe được người ta mà bôn lô chăn đấy thế em đây khơi bôn nổi na phong khơi để chăn ở mình chăng bà sân bà dương ăn miên sửa thía nà ăn miên chật bón ăn miên ca đằng cốn chùm bùa miệt đà bây đá chùm bùa chùm đôn chùm tá nó không xong xa rồi bọt ní
ມັນອາດປະປັດໂຕເລຍບັງໃນມະເຈຣຍະຄືສິດໃດກໍານັ້ນຖືບົນອໍຕຶກກະສົນໂຕឲ្យគេດົນຈະຕາយើងບານទេມັນຈັ່ງຍើងອັດຈື່ພອງນາຕິ່ງນົມບຈົກມະຮູບກົມກູສາຄົນຈັ່ງມັນລໍຈັ່ງແມ່ນໃຫ້ຍົມນັ້ນຄືຕົ້ອງມີທໍກັດຕະຍຸບັນຕຶບັນມີອາດຖືບົນນັ້ນບານນາຖືບົນຈໍາລານປະຈົນມັນໃຫ້ບົນຈໍາລານປະຈົນນູ້ຄືມີໃບຈຸມນົດທີ 1 ជីវតមហកម្មអាយុវតនកម្មនឹងណាអនុពទានកម្មញោមយល់លើកន្លែងហ្នឹងញាតិញោមជីវតមហកម្មគឺស្អីគេញោមណាជីវតមហកម្មជីវតមហកម្មនេះគឺសំដៅដល់ថាជប់លៀងជីវិតណាបុណ្យនឹងយកបុណ្យនឹងជប់លៀងជីវិតអនុពទានកម្មយកបុណ្យនឹងដើម្បីជប់អនុគ្រោះដល់ជីវិតរបស់យើងណាដល់ពេលអាយុវតនកម្ម បុណ្យនឹងគឺតាក់តងទៅនឹងរឿងរ៉ាវផ្សេងៗទៅទៀតណាដែលតាក់តងទៅនឹងអាយុវតនកុមារញញុំដែលបានស្ដាប់ហើយញោមណាណាជីដូចអនុពទានកម្មអីហ្នឹងគឺដូចមុនលោកសោតមុនចម្រើនព្រះបរិទ្ធជីវតមហកម្មអញ្ចឹងបានថាបុណ្យចម្រើនបជននឹងតាមបុរាណយើងគេហៅឲ្យសោតធរជីវទានអញ្ចឹងញញុំណាធរជីវទាននឹងធរជីវទាននឹងដើម្បីអី ដើម្បីឲ្យយើងនឹងគឺមានអាយុវែងដោយអំណាចនៃជីវទានសោតហើយសោតហើយប្រែផងយកមកសោតខ្លួនឯងហ្មងណាញោមមែនអញ្ចឹងជីវទាននឹងមានអត្ថន័យយ៉ាងណាក៏យ៉ាងហ្នឹងស្រីឲ្យញោមយកទៅមើលបីដកនៅវត្តនំតូចហ្នឹងមែនអញ្ចឹងណាជីវទាននឹងគឺសោតព្រះបរិទ្ធហ្នឹងឯងអនុពទានកម្មនុពទានកម្មនឹងធ្វើដើម្បីអនុគ្រោះជីវិតណា អាយុវតនកម្មនឹងគឺសំដៅដល់ថាដោយអំណាចបុណ្យហ្នឹងទៅធ្វើឲ្យញាតិញោមហ្នឹងមានអាយុវែងឥឡូវអាត្មាសម្ដែងពីចំណុចអំពីអាយុវតនកម្មទី 1 តាក់ទងទៅនឹងបុគ្គលិកតឋានទី 2 សំដៅដល់ថាបច្ចុប្បន្នភាពហ្នឹងត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះដើម្បីឲ្យឪពុកម្ដាយរបស់យើងមានអាយុវែងជុំចង់ដឹងហេតុដែលនាំឲ្យអាយុវែងមានស្អីខ្លះញាតិញោមញោមណាចេះដឹងញោមហេអត់ដឹងហេ ហេតុដែលនាំឲ្យយុវែងមានអីខ្លះណាហេតុដែលនាំមានអាយុវែងឥឡូវអាត្មាសម្ដែងអំពីអ្វីដែលមើលឃើញភ្លាមភ្លាមមិនមែនថាសម្ដែងអំពីបុគ្គលិកតឋានឬក៏ថាជារឿងរ៉ាវតាក់ទងនឹងអ្វីដែលយើងមិនដឹងយើងនិយាយអ្វីដែលយើងអាចដឹងអ្វីយើងអាចយល់អ្វីដែលយើងអាចធ្វើបាននៅក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពនេះការអនុគ្រោះឪពុកម្ដាយមានឋានប្រមាណយ៉ាងមានបច្ច័យប្រមាណយ៉ាងយិនយោ បច្ច័យទាំងឡាយ4មែនទេមានចៃវរៈបណ្ឌបត្រសេនាសនៈកលានិភេសជ្ជៈមែនទេញោមហើយចុះបើសិនតែយើងមានចៃវរៈសម្ពុតអាវសាវស្បៃគាត់ស្លៀកទៅសំរម្យគាត់ទៅបុណ្យទៅវត្តទៅវាទៅការទៅពិធីណាគាត់មានខោអាវអីល្អល្អសំរម្យគាត់សប្បាយចិត្តមែនទេញោម យើងទិញជូនគាត់តាមលទ្ធភាពតាមកម្លាំងសទ្ធាដែលយើងមានហើយគាត់សប្បាយចិត្តយ៉ាងម៉េចមិនគាត់មិនអាយុវែងມັນចឹងយំណោះបើថាក្មេងហ្នឹងមាននីលកាដៃអីចឹងហ្នឹងមែនទេមានជៀនអីចឹងទៅមានកវិលអីចឹងទៅដាំថ្មិញត្បូងមួយទៀតចឹងទៅមែនទេអញ្ញឹមស្ញែងស្ញាញទៅសប្បាយចិត្តចិត្តរីករាយនាំមកអាយុវែងអាហ្នឹងម៉េចចៃវរៈបច្ច័យហ្នឹង អាវល្អល្អស្លៀកពាក់អីកូនអញទិញឲ្យខោអញល្អអាវអញល្អដឹងថាអីកូនអញនៅស្រែប៉ុន្មានធ្វើស្រែនៅតែនៅតែសៅកែទេក៏ប៉ុន្តែវាលក់ស្រូវទៅវាទិញខោអាវជូនអញដែរមិនអញ្ចឹងសុបាយចិត្តតែពុកសុបាយមិនដៃចិត្តមិនអាយុវែងមិនអញ្ចឹងកូនដឹងគុណឲ្យញឹមមិញញឹមអីមានកតូចហ្នឹងកូនអញចិត្តបានហ្នឹងឃើញវាទិញខោអាវអញអញ្ចឹងល្អល្អអញ្ចឹងមិនអញ្ចឹង អញ្ចឹងអនុគ្រោះបច្ច័យទាំងឡាយ4ហ្នឹងទី1គឺចៃវរៈសំលៀកបំពាក់ឲ្យគាត់ហ្នឹងគាត់មានអាយុវែងដោយសារសបាយចិត្តដោយសារខែក្តៅពាក់អាវរៀងស្ដើងស្ដើងអញ្ចឹងមែនទេញោមខែល្ងាដាក់អាវរៀងក្រាស់ក្រាស់ហើយទីអញ្ចឹងមកមែនទេញោមមែនទេបងចនមែនទេហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺអនុគ្រោះដោយខោអាវនេះបច្ច័យទាំងឡាយ4ទី1ហ្នឹងគឺចៃវរៈទី2បណ្ឌបាតគាត់ឃ្លាននឹងទិញអាហារឲ្យគាត់ហូប ចំអិនអាហារគាត់ហូបយើងទៅបាយទឹកតាមលទ្ធភាពដែលយើងមានហ្នឹងអត់មានលុយទិញហុងកូហុងជ្រូកទេអាហុងកូហុងជ្រូកហ្នឹងងាប់លឿនណាញញោមមែនទេសិតតែខ្លាញ់ហ្នឹងលើសឈាមមែនណាញញោម
chanh slug bát slug truy a nong a player nong oh at chanh hằng yong sông tô. I'm sorry. Sông tô hai a slug bát slug a the cool nung and hope to a you wear nung yoma. Beside a you wear nung a hap a light home a cheat. Kako nung. Behai nung. Behai bok krungs a lot a yong nung yong. Mene. Nung ku bun up bad. Young ai thuê bàn, có phải bà lại tam là bong mà cái cục bột bong tới đặt sạc xây sạc vò chui là tới sạc vò thlok là thế đó, chạm tao, mày nói nhổm, nhưng mà thà nó nghe, tạ đầu, ai quan hôm đầu, dương admin lôi tinh hamburger, pizza, cà phê Amazon này cái đặt tất thao đầu, mày nói nhổm, admin đã mà xuống đã tức thân áo đâu mẹ này ọt mình tức thân áo đã ấy tức đồ người dân đầu trong bài tờ rô ấy ơi bẩn nật ấy xinh xinh nắng cứ lo ấy thôi mà chết sót sót bật bật chứ bởi xác nèm bình ú ôi tờ lưu tha thôi mà chết nắng bọc bà lạc nha tính mà nhớ này nhông à lâu bị khai chá bà lai kì mi nắng lưu tha là bọc nó bị xài nắng tính tình vô bị xài nè nè xài dân bà xa nà kết mên tên rù hưu với nhớ nè nè ông bên những khnhiệm đăng đấy khnhiệm trong bàn đấy tại thường mấy giờ ọt đam luôn này những lụ tam bật nè niệm miệt đầy thông thông mắng đam tới giật bẩn lai đam được cây kiên có được tham tham đam đây tớ đam mà tê đam là cây đam đen đam là chi đam là nôn đam là hông đam chê đam xoay miền phải mặt đam bị đam nhưng đấy còn bẻ bóng em chưa sâu nhiều mà tham mà về đây nhiều lo phải chê bực mình nhở à tham bỏ họ tam Facebook nè người chắc văn tha dương trâu tái là bằng trái chui quát tam lật tập tiếp để dương miền men mà nuôi na hôm mà đong ông mặc tia pi tia hay na mà đai ở phục dương hôm mà đong ta mà chán nó có văn tái phơi ơi rơi rơi mình chẳng nhân nhom nó bật cái bộ bo mà chán đâu ngày lang bay mà chán đâu lo mà chán đâu miền bà em mới khan tình tôi nhưng rơi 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 đâu mà nuôi hôm mà bắt năng ra men đó hôm bên na mà đong mặc tia mình chẳng quạt miền là hà hồ cướp quan tới rằng mấy quạt sập bài chết quạt ở dụ về đời sai đời xa phải chạy chẳng lại muốn cứ tì pí cứ bận là bát đã phải chạy thì ai sống mãi đồng bộ dần đi nâng đo mà ở dụ về nhỉ nâng ở dụ quạt à ở dụ quạt tận nặng nè ở dụ quạt tận nặng nè đặc biệt là dụ về những thua ơi dương nâng cứ tham miền đâu và hà bận là bát prapra nâng ai vô nâng không chấm nói tì pì hay không chấm nói tì bay nó cứ tẹt tông tận năng sẽ nạ à, bờ khai cái đầu chẳng đạt tầng hai lời quạt tàu mẹ nấy nhổm đòn tật cái quạt mùi khla tàu nè mẹ nấy rồi của thằng đạt cầm đâm chơ tận na chẳng tông miên tật miên ấy chẳng tàu bao cả lại nhà quạt để sát chu để sát ấy chẳng tàu tam tay ai thưa tàu bàn manda mà xin để chạy đạt kề quạt để riêng sợ thì tàu ẩn đi và xây chẳng tàu nhân cho mẹ nấy à tập quạt mùi tàu pì thằng ngày là năng xây nạ năng sầm đau đo thà à xa bọc cầm ra bọc cả ao bọc phu cái quạt chân tớ quạt sợ bài chất rồi mấy miên là dụ về đòi sái đòi xá xây nạ phải chạy năng ai cái liên là phê chạy phải chạy quạt chứ do quạt tập pè tớ đặt năm dừng câu tớ mình chẳng là mình đã ông tiến này chạm ngọt rồi anh thay dù với bà ơi mẹ này à, phục mà đai côn khá mẹ đấy âu sư tên tên tục ấy tao chạm bá quạt chạy tao bạ thái tục ơi tàu móng ở xuống rồi mày nè chạm mà thôi bôn lục bôn lục bôn lục bôn sột bôn này bôn bôn dục bôn bôn ngay à nâng ơ ta bà chạy mà đón cho bà đòi xuống rồi mày nè trua lên nhộm mà chả thay ơ chả ơn bê nhộm nó nâng à số mạng nó mô dần đi hết xa thuộc vô đấy khóc rồi chả xa thuộc ọt xa đáp đấy nè ồ chẳng bà nè quạt ở dụ quên đời xa kỳ liên là phê thì chạy cư thứ năm sẵn cầu là phê thì chạy nâng ai chẳng hết nhớ nhóm nâng cư bắt chạy bọn là phiếp nâng ai rư cơ tha chia bởi xếp nâng à hà phong đài à hà nâng công chê thật hôn bởi nhớ nhóm à hà khá hôn cho mê là dụ quên nhà dụ khá lấy anh ấy lô cung ở cốt đấy anh ấy à bạc cá này và bàn tực thân tức ấy nâng lo để ta lâu kỳ lên lăng thân tức nhóm là cái giảm may cái tùm nơi đâu mê này năng ngày vào ban tập thao đây cũng đau lên cái đau ở phù hai vô từ class C thì chạy chan nó năng bị xe nhôm này men bị xe bay xe năng thằng mà đá đấy bạc cái hay mạnh mà đấu
ឬអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនមកកាស់គេថាអាត្មាទេណាហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាអាយុវែងហ្នឹងដោយសារអីដោយសារបច្ច័យទាំងឡាយ4ហ្នឹងឯងណាមានខោអាវស្លៀកពាក់មានអាហារបរិភោគគ្រប់គ្រាន់មានទីសេនាសនៈគឺផ្ទះសំបែងស្នាក់នៅគង់នៅគ្រប់គ្រាន់មានថ្នាំពេទ្យសម្រាប់ព្យាបាលគ្រប់គ្រាន់អាហារហ្នឹងបរិភោគទៅឲ្យមើលផងកុំឲ្យមានជាតិគីមីខ្លាំងពេកនាំឲ្យ កាត់បន្ថយអាយុសូមអនុមោទនីអាយុវែងដោយសារបច្ច័យទាំងឡាយ4មែនទេហ្នឹងគឺនៅក្នុងធម៌ដែរណាបច្ច័យតាក់ទងទៅនឹងព្រះវិន័យហើយចុះតាក់ទងទៅនឹងសោតមួយទៀតដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានសម្ដែងថាបុគ្គលដែលនាំឲ្យមានអាយុវែងត្រូវធ្វើធម៌អីញាតិញោមមើលញាតិញោមណាឆ្លើយចេញញាតិញោមអ่ะញាតិញោមណាឆ្លើយចេញ តាតងនឹងប្រវត្តិរបស់អាយុវតនកុមារដែលតាបោះនោះពីអ្នកនោះទៅបួសនៅក្នុងព្រៃតាបោះនោះក្នុងព្រៃតាបោះម្នាក់កើតការអប់សុកយីអត់កើតទេអញបួសតែ 48 ឆ្នាំអញព្រមសឹកយកប្រពន្ធម្ដងហ្មងមែនទេញោមអើតាបោះនឹងបួសអត់បានក្រៅសាសនាប្រពុទ្ធសាសនានឹងក្រៅសឹកយកប្រពន្ធសឹកយកប្រពន្ធបានកូនមួយបានកូនមួយហើយនឹកឃើញអប់សុកយីឥឡូវបានកូនមួយយើងដូចនឹកសម្លាញ់អីអង្កលនៅបួសចង់យកកូនទៅលេង ណាតាបោះម្នាក់ទៀតបោះនៅក្នុងព្រៃហើយដល់ពេលយកតាយកកូនទៅលេងឪពុកម្ដាយនឹងក៏ថ្វាយអង្គមថ្វាយអង្គមហើយតាបោះជាសម្លាញ់នឹងឲ្យថាណាទីខៀវយូកោហៅថោសូមឲ្យអ្នកទាំងពីរនឹងមានអាយុវែងដល់ពេលលើកកូនទៅអត់ឲ្យពោអត់ឲ្យពោថាណាលោកម្ចាស់ហេតុអីមិនឲ្យពោកូនខ្ញុំ ហេតុអីមិនឲ្យពោកូនខ្ញុំហេតុតែយើងអាត្មាមិនឲ្យពោវាកូនរបស់អ្នកឯងហ្នឹងពេលថ្ងៃទៀតហ្នឹងយកចាប់ស៊ីហើយហីចាប់ស៊ីអញ្ចឹងភ័យអញ្ចឹងធ្វើម៉េចទៅគេអាត្មាក៏មិនដឹងដែរឥឡូវព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅចិត្តហ្នឹងណានៅវត្តចិត្តពុទ្ធហ្នឹងឯងទៅទៅសួរព្រះអង្គព្រះអង្គអាចដឹងអាចខាត់បងនៅក្នុងគ្រោះកាយទាំងឡាយទាំងពួងបានណែអញ្ចឹងណាញោមដល់ពេលអញ្ចឹងទៅក៏ อันนั้นก็จะโจลชีวิตมหากรรมไปเนี่ยนะต่อไปจังเต้าก็นะก็เต้าตูลพระสัมมาสัมพุทธนะต่อทวายองค์บ่อองค์ครูนั้นทวายองค์เตียนทวายองค์นะพระสัมมาสัมพุทธเอาโปธาตีเคียอยู่เก่าเฮาเฮาเฮโจเนี่ยแต่งปีนั้นคือทำเมียนโจเนี่ยต่างอ๋อแต่งปีนั้นเมียนอายุเวงเฮาเลิกโกนตัวเตี้ยโกนนั้นตถาคตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครูนี่ยังบ่อองอดออยเฮ็ดให้มันเอาทั้งคนนี่ឯងนําเปิลថ្ងៃទៀតទៅยะจับซีนะจังให้ญาติโยมน่ะคนเจ้าบาบาทเวสวรรณน่ะตามปัดคนเจ้าบาบาทเวสวรรณนั้นมีเยอะได้ยังกดโลกจิเตวดาทั้ง 4 ទឹះណាដល់ពេលកុមារនឹងអស់បុណ្យយៈចង់ចាប់ស៊ីណាដល់ពេលយើងយៈចង់ចាប់ស៊ីអញ្ចឹងមានតែណាកូនតែឯងពេលថ្ងៃទៀតស្លាប់យៈចាប់ស៊ីហើយធ្វើម៉េចទៅបើមិនអញ្ចឹងឯងមុនប្រសងទៅមុនសាវៈតថាគតទៅមានប្របាទមកកលៀនសរីបុត្រអីជាដើមអញ្ចឹងទៅទៅសោតធរ7យប់7ថ្ងៃសោតធរជីវិតទៀតនឹងដែរយាទញោមណាដល់ពេលសោតធរអញ្ចឹងទៅ
ពីខុសសងចម្រើនព្រះបរិទ្ធនឹងណាអេវមេសូតតាំងអេកាំងសម្បយ៉ាងភៈកវីណារៀនចកហេចឹងលក្ខណៈចុចចុចចឹងទៅសំដែងធေါ်ដោយលោកសូតមុនចឹងហ្នឹងឃើញទេសំដែងព្រះបរិទ្ធចឹងហ៎ដល់ពេលចឹងទៅយៈចូលអត់បានយៈចូលអត់កានគេរៀបរៀងជីវត្តឲ្យពិខុសសងនឹងគង់ជុំវិញហើយសោតធေါ်ហើយអ្នកកុមារនឹងដាក់នៅក្នុងកដារីជីវត្តហ្នឹងអញ្ចឹងយល់អញ្ចឹងហើយបានយើងមានសម័យឥឡូវគេហៅថាសោតប្រតិស្មាព្រំអីដែរតែគេមានប្រតិស្មាព្រំនោះគឺគេសោតឯណាធម្មម្ដងមកសោតខ្វាប់ផ្សេងគ្នាតែតាមពិតគឺសោតឲ្យត្រូវគ្នាហើយអ្នកដែលណាស្ដាប់នឹងគឺស្ដាប់បានផងអញ្ចឹងហើយទៅណាទៅយៈនឹងចូលអត់មានចុះហើយណាចូលអត់ចុះ ថ្ងៃទី7យើងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកសោតព្រះបរិទ្ធនឹងឯងយៈនឹងទៅអត់ចាប់ស៊ីកើតក៏ទៅវិញបាត់ទៅហើយកុមារនឹងដោយអំណាចនៃឪពុកម្ដាយនឹងឲ្យទៀនផងរក្សាសិលផងចម្រើនមេត្តាភាវនាផងស្ដាប់ពធម៌ផងកើតបញ្ញាផងទៀតញោមអើយឲ្យកុមារនឹងរហូតដាក់ឈ្មោះថា อายุวัฒนะโกมาปัจจุบันบ้าน120ឆ្នាំសោមនមោទនីចាំមើញោមលុនបាន120ឆ្នាំអត់ហើយញោមនេះញោមឡងបានទេញោមដឹងអត់មិនអីអោយបានទេញោមណាសោមនមោទនីអត់បានទេតាមកម្មទៅព្រោះតែយើងខៃឥឡូវវាខៃសល់ 73 ឆ្នាំណាអាយុខៃរបស់មនុស្សហ្នឹងមិនចឹងពុទ្ធសាសនាក៏ឡងទៅបាន 100 ឆ្នាំខៃចុះមួយឆ្នាំ ហើយឥឡូវបានពី1562ហើយចឹងវាអស់ហើយវាអស់20ប្រមាណឆ្នាំបាត់ណាឥឡូវសល់72តាឥឡូវ100ឆ្នាំដក1ឆ្នាំឥឡូវបានប៉ុនឆ្នាំអស់10ឆ្នាំ2000ឆ្នាំអស់20ឆ្នាំ62ឆ្នាំអស់ហ្មងប៉ុន5ឆ្នាំ26ឆ្នាំ25ឆ្នាំ26 6ឆ្នាំបូកនឹង2ឆ្នាំទៀត นั่นน่ะอึ้งเว้าเนาะสอล73 74จิ้ง74อึ้งเอาแต่ยิงอายุดอ7 4ឬក៏7 5เมษาโอ้อัญเลือดอายุไข่เอ้ยแม่นเด้ญาติให้ญาติเลือดอายุไข่เด้อแม่ว่าญาติอ่อนเลือดจรานน่ะ7 7เลยเอ๊ะ8 เด้ 8 4เด้ก็ 8 4เด้ 8 4เลือดอายุไข่จรานเด้ លើសជាង10ឆ្នាំលើស10ឆ្នាំពោះមែនទេអានឹងគេនិយាយអំពីមាគាត្រាស់ដឹងជាពុទ្ធិស័ក្តិហ្នឹងនិយាយអំពីអាយុខៃអាយុខៃនៅក្នុងសាសនាកុកកសន្ធោ 40,000 ខំបានអាយុ8ម៉ឺនឆ្នាំតែ8ម៉ឺនឆ្នាំមកធ្វើបុណ្យណា8ម៉ឺនឆ្នាំនឹងធ្វើបាបរហូតដល់នរកដឹងប្រមាណលានឆ្នាំវិញហ្នឹងយំមែនទេហ្នឹងហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាឥឡូវឥឡូវដល់ណាដល់អាយុវឌ្ឍនៈកុមារអាយុ120មកភ័យឆ្នាំដោយអំណាចនៃការធ្វើនៅព្រះបរិទ្ធសោតនៅព្រះបរិទ្ធអីជាដើមហ្នឹងឯងអញ្ចឹងអញ្ចឹងឲ្យបានវិខុសទាំងឡាយសួរគ្នាចរចាគ្នាអំពីអាយុវឌ្ឍនៈកុមារហ្នឹងថាយៈចា
ຈັ່ງມັນຄວຽສະມາສຳພຸດທະສໍາໄດຍຍົມປີ ไอ้นาในจังเตอภิเวตนะไสเลนสนิจจังวุฒิปัจจัยนาจัตตาราวธรรมเมวัฒนเตอายุวันนาสุขังปะเลี้ยงทอคือปอตังหลายบุญปะกาคืออายุ1ปอสมบูรณ์กาย1สิกใดสกมวยกำลังมวยรำแมงจำรานออกาจีนิจดอลเนี่ยได้มีสิกใดออนกายถวายบังคมดอลเปรหัตตนะไตรจีปรกะใดนั่งเนี่ยได้มีสิกใดกรุปกอดไกรดอลบกุลได้จีเนี่ยมีสิกใดจำรานดอยกุลมีนไสละกุลจีดำหรือได้จำรานดอยไว้คือจักปฤทธิจา นั่นคือเนี่ยจ้องมาในยุวันนะสกขะปะเละโปตั้งหลายบุญประการนั่งรมเมนจำรานดอลบกกลนะได้กรุบ
គុណបរតនត្រៃគោរពឪពុកគោរពម្ដាយគោរពតកូលរៀមច្បងគោរពអ្នកមានសិលគោរពចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យមែនទេញាតិញោមនឹងគឺមានអាយុវែងណាដាំពូជអាយុវែងដាំពូជអាយុវែងអាយុវែងនឹងអត់ជំងឺទៀតអាយុវណ្ណៈដាំពូជពណ៌សម្បល់ល្អផលរផងមែនទេដាំពូជអាយុវែងហើយដាំពូជពណ៌សម្បល់ហើយអាយុវណ្ណៈសុខៈ Ngọc trong bạ bỏ máu ấy, cầm lăng nó cứ tha đôi hôm nay chứ đôi hôm nay thì ca sầm sầm nâng ạ à bị viết từ nhẹ xây lên nâng. À nâng mình chắc nhiên trong đó nâng cứ nhẹ trong biên ải dụ vén cứ rẽ xa tàu cổ rụp ở bốc cổ rụp ở đai cổ rụp ở rõ tần nạ trái cổ rụp nhẹ miền sâu cổ rụp tờ cô riêng chứ bóng chạc trường dương nà nâng cứ nó mới miên ải dụ vén nhé ải dụ văn nạ sọc hạ và lẹ và đệ phiền nâng ạ ọt miên ấy bỏ bạ đây hay dương nhiên nhóm xua thôi bàn đấy men dương thôi bàn thế sắt là nâu ai bị say để dương thôi bàn còn mọi ta cả lại là bỏ dương đặt một men rồi mình đặt một phục giấy thế mình đang ở mà đai đấy mình đang bon giấy cái là mình được đôi chặt khné men đấy đại cất chân ấy họ thế mình được dương chỉ nhận đằng côn nắng cứ trâu miền là trâu miền thò nằng chẳng hay tớp miền là dụ về mình chẳng nhiên nhóm đó alo ó hay chạy khán ban tập đo nhẹ sập từng ao sông mạn ở mô tân đi nhiệt là bao dương nó không song xa là vót cùng không cùng pi ban mình chạy tha ao tây dương thưa bậc cao tại đây ông bảy tì muối cư miền tiệm cái này ở bậc cồn nhẹ miền sơn chia bậc sóng chia dây chi ta chi gì nhẹ miền sơn mẹ nói nhóm tì pi tiền dương nó ban bọc đòi thò lôi cạn trộm sầm bát miệt prạ dương thưa tiền đấy ban bọc đòi thoa dương thưa tì bay dương chưa cam chưa phò tì buôn dương chỉ nhẹ ao nó còn nhẹ miền sơn chăng bộ bộ nhiệt là bao dương tầng o đại cao độ không bạ toát tu bị gì bị cả phải roi nhiệt là bao dương tầng o bao mình ban tạ đo nhôm lún có ban tạ đo nhiệt là bao dương độ không song xa là vọt đi đại nhiệt nhôm hai đại ban than chăng độ không cầm pi độ không từ đâu quạt là sốt nhiệt là bao ban bông bị sáng nhiệt nhôm mới cao sập pi pan đây nhiệt nhôm cao sập pi pan đây nhiệt là bao dương này tần tông nhiệt là bao quạt tần tăng rong trăm từ tuôn tiên đại bà bát bồ tát năng ở từ ao nhân dùng cao số pi pan đấy dương cao slap bẩm man liên bẩm man cao bẩm man là song khai chiết tử mẹ thấy nhân dùng đó nàng cứ ấy mẹ là song khai chiết đấy xong ta có là song khai chiết đó bà pan đây là dụ về anh đấy chẳng tiên là bao dương phật địa bàn chẳng tiên là bao dương thôi được không thay ni dương tầng o khnhiệt thôi được không thay ni bà phật được không làm mi sự tiên bà phật được không thọ mà tiên bà phật tâu áp cha dân đại ấy song ca star bà thôi tầng o năng tiên là bao dương ở tư ta đó nhiệt là bao dương không song xa là vật bất chia bàn sôm ạ nó mô thì ni chẳng hay nhiều ọt kha tê nhiệt nhiều bồn năng cư lo na bồn pây na dương tầng ọt khnhiên năng rồi mê bàn bồn ta đo nẹt sạp phong
young compong that were in Coban, Bonpong, Chirk of Nop Drop, Giara, your drop, cop, tok, no crown, have to take Chatterbo, yet you put Boris, start bong, bong, stray proc, mui, chow them off. Now, ban slap cow, ban tin, ban sell, ban peer, and yen and I, tam young chop, you know, tam young chop, or hold the doll chew, young group, group, jit, so mad, no more than the. Junkas, some dying, but taught that tongue, the nun bun cut the new cut that way, tea, go some dying high, menayom. Now, jump run, but chun go some dying high, that can handle the tin, go some dying high, and junk yom go, moy some ran high at mark or cool type and chop on yona. A young sang a pain at Samata, but taught this snack, go some son of mutter chop type on the eye. A wang some at no more than the.